tinggal right. Dia cap di mati tinggal right. क्या चलेगा क्या चलेगा अभी लॉन्ग लिव implement serang pos central government state government lapen non hejong Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kaning je pondo je inglong asu kali dia tum hantame longle pata trading lasen piponji halahai mukhadu lapen separate electoral non puta karbinlong termas council dan kopi posi patang ni terek lo hal hai isi demand kipat cun serak rak ji phansi tum la bangso really bang organize pen pinidak bokajan harwar labangso peace and awareness rally kibi joine ke lalo litum penang ana demand do hala bangso demand ken litum aprang si ke lalo itum phan karbianglong lapen dima hasau pen phan ajak ding klui pen litum article 244A nang pacun pinang jipu ningkan plikep so se litum ki hang kataram awe apran amui kedam nang bon tame central government punon mate state government punon thang initiative NA protong te litum karbia khai tum dojoy poma chechak lun poma hala bangso kechak kachipachak lun le dia phan puthot karbia rat phai tum ingthur ponang ji amek pa phrang ponang ji athe litum chesong pame me kachesong tame itum o thip the protong te ilitum kemang mokha bang chunam de dia ji lapen pining non hejong election campaign ahut Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kaninje pondo je inglong aso kale dia tuhan tame longlia pata la pen trading license pikon popu hala bangso alama bang ge ni tum karpi lo chali asong hin menche don dok dun thekte hala bangso kachi don thekte hala bangso ningki pung che paklang mate inglong aso prote inglong aso farman si rai pivek nangji athe kado kabeda chini lo karbiang long
lapen Dimahasau ke 6 Sidul district 6 Sidul district polotang te inglong asu tuman kirai komaja kong hala bangso kirai komaja kong si non ke central government state government tum nangki priji nangki violate priji phasi bor irong lo lasi hala bangso nangki priji hala bangso nangki violate jelong ke karbi local ya song hun ke moki wang jilang hi ani tabe chedo dun te lapen kachi song ame de bangel la an so se si pang tang kon bomji puchini ning kon thik lapen ili tumlong inglong aso kale derat khai tu apit ong ili tum autonomous council ong interfere pik anlo bining li thotame inglong aso kale de tum karbi anglong autonomous council election long ticket long du long lo kupu pene cepai de lo pasinon autonomous council long inglong aso kale de tum phan kelang kewang jilang ni executive member pek pondet protang de hala bangso abangta karbi long autonomous council ma simo situation henodak protang responsibility energy itu inglong so khai farman protate ko pisi bang khai phai tu or people lo hala ma thapa menangji asini tum hala hoya ke mang hala hayu ning ke jang je hala ning ke pa pungpen mate rat phan isi ke pa cherok to ke pa doji bansi nitung lawang so peace and awareness rally ke pa dopon kodana pelo nang litung kat chingrum lapen ko ana angkangan nang litung pini damji ahok pet ke nilitum longni dim labangso rally claim lo haroghat tak claim lo difuda claim lo non bogojan asinon labangso areli long litum karbiang long atok ano karbi local song arorim doan mate khai kaching hon arat doan labangso areli long la participate lo lasi pini litum dakpen bike rally dampo bogojan pen dampo bogojan lahorijan khala Nagaland gate an dampo Nagaland gate pen wangsi puthor nitum pada isi public meeting tame arrange hala bangso khotkoti playground long sindu public meeting ma arrange bo lasi hala bangso mailong tame ilitum karbi khai long reng dok ring ni ke doji phan itum penang ana lam cethan ponang jip sima thapon pini labangso ready long nilitum bang suri sira pharo amulu ki doji ang ring do athe non ta wang ek bom lang labangso ready long athe non ke khai ki vir lo kado ka ve rat ta chinilo asi hala bangso khai ki vir long komania song pen ke patiri pi pon protang te hala bangso song long nang ni puchim pera kado ka ve thur pak chi song lang jipo a join ni si labangso ready long munit man chitudun piklo